pensi, seta non kachiso ke inut ta Purmuchor arleng ta ilitum theklongle. Ilitum aphan nangkachinghon nangthek ma la. Ilitum aphan nangkachinghon nangthek ma. Non kesung apor ke ilitum aphan nangdoikhai lo bonta. Nangdoikhai lo ke bi. Don atum. Ilitum kadokave sitame matha pame nangpo. Jongsi ilitum kadokave ta peder bomlo pulo tangte, ilitum kadokave sitame TV pro. Non amat ilitum kachesong ajapang dolang. Non amat. Lasi ilitum kadokave tame. Lasi non ta pulo, non kachingvai, lapen penap kachingvai atum sitame, nanglitum poisa aphan along pateri, compromise nangli, jongsi nanglitum komat jongsi lapuson bidi langno pen tangka joyan pulote nanglitum ayama bidi. Bondeng. La kadokave kedor arat tame ning kithi arat saidelo. Ko-an kachetong sitame ning kipung arat saide. Khei sentiment, khei sung kachini atum. Lapusi choro parpiklo, KSA nangkeja atum aphan, haladak ahapor keme, alanglitum hadak ta kachesong nangthurlo, alanglitum pen le pini nangthurthe pusonte, non an tame bang kejo. Nangcherai thip nangdong thip ra, lasi labangso apor keme kelong ahut, ilitum akemang kari nangpachunji, nangpachunji ke pini abang. Non amat kedobom elected members atum helo, ilitum akari nangpachunji, nangpachunpipe. Jongsi nangpachunpipedet pulo tangte, penap pen ilitum akachesong ta la-an sosele ahir pangtang lonang. La-an thansi kawan kon. Choro paro, alangliphan kami, mesen, mesen. Ning kipung ning kang lam ilitum atheng nangkangkok. Lasi neli dak ilitum Singhason pen nongnam pen sethan tong lunsepo akahai Trino Rongphar aphansi neli athe pajai aphansi chiningrilo, athe pini ladak alangli kachesong along nangkedun chot lapuson kali, alangli chunghat son soni akerap sitame kipi pon do, lasi neli alangliphan sitame khei sentiment mate ning kipung ning kang alam alangliphan sitame kepathan pon aphansi neli chiningri pon paro. Hello, sir. Totang te kechengsi kadokave aphan sitame neli ahin pen kachesong kardom pajir palo kardom. Aphan si neli along slogan nangkang pon ikha the. He sentiment kedo-an atumsi pini labangso along kram along ke kedo-iklo kali ma kalang. Totang te neli le ateng lo berahang dulu le. Okay. Bihari go back. Go back, go back. Bihari go back. Go back, go back. KSA bangso pangdang nang ma. Pangdang nang, pangdang nang. Tribal unity long live. Long live, long live. Tau, non bagi nam le chethan polo na. Lasi, arnisi, niphai krepho arni, ilitum Karbi arloso atum aphan, Bihari atum nangketengkheng lake ning dukpik, laso ning duk pen nelitum puthot tarik 16 arni, mate niphai 16 arni, nelitum Manja Longnit, KSA abangphu atum pen chelangsi nelitum nangkebon pangcheng-iklo. Neli kephek damlong nelitum Karbi angbong. Non an mati ning kipung pamekalo. Lasi kadokave ta methang jumju, rat aphan chimatha, khei aphan chimatha jeni nangtum pini arni labangso kachesong along klam along kirang pon neli ning akong pen puthot nangtum aphan choro thulo. Lasi non atum, ilitum ke kachesong kepangtang muchot. Sitame labangso kachesong along ilitum ke asi angtong pidun nangji aphan chot. Aron lapen keklem nangji atum ke ilitum aphan nangkeja atum. Kali ma kalang don atum. Alang ilitum jongsi klemkle damde kle tangte ilitum ke isi angtong rat thurpak kangelo. Athe abang along abangke Arleng kethe apot ong do polling kali. Quick action mate quick reaction do pithek nai. Kai mata army ke-et, kai mata ni profit ni drug aphi pu. Lason saja. Dono nang nai. Ante khit pang pang ko tangte alangtum portfolio pen masi suntuk nangpo. Lalo. People are iliphan, ili phit ko da phita, ni phone ni drug apor nanglangpo. Alangtum apor ke labangso decision ke-enji aphan ta. Ante kete bar aphan hodai ko. Nijero nang bechok arat ta do. Illegal pen lagi dulu puta kali. Alangtum si illegal. 19 do, 20 do pu. Arni nanglang ke. Lasi, lason arni ke-en bom ke la ke ilitum aphan kachesong ajakong nangkepado puson neli ke monjupot. Ahok lam la Lasi arnisi pen kachesong. Patumi, tumi bigan ke neli, neli suan taro pilo neli ohan ta rengno labo don atum. Tapi neli pini, neli ong rengno pusitame neli vang. Athe neli dak khei sentiment do. Ilitum pini, mate non kachesong si ingtondup lo pulote, ilitum akemang masi chunune lo don atum. Ahok lo lake. Pini, songthom atum aphan kehang. Lasi hala bangso, bangso kachesong along kan lo masi alanglitum songthom atum aphan sete neli ahin pen kachiningri dunji abang ke lapu helo, nanglitum nangning chilari. Nanglitum the pharmansi, nanglitum karjap apor arjap ik thip nangji. La songthom atum pusitame. Lapen nangli tangka maha pen pusitame, nanglitum kroidunri. PGR, VGR alongle pen ke Bihari atum aphan thu, thu nangvekpo, ako ilitum pathuvek lo na. Ahok lo! Ako aleng ke thip si chesong thekthe pulo tame, nelitum aphan nangpelo. Ahok lang ke. Ahok lang. Lang tu thu thu la un na un ma. Un vek. Kami atum na la le kilo kilo jakong ba beda atum kali. Lasi la-an rok paphit ilitum ili phit ko nangset putangte. Arloso pinso Karbi atum aphan ke non apor ke kachesong nangji apor don atum. Song chipu nangne, nim chipu nangne, nangli ta Karbi, neli ta Karbi, Karbi tangte Karbi. Lasi don atum, ajat pusitame, to, isi apor abang aleng ithi atum apor nangchohangdetlo apot, ilitum ta apor ta pidun nangji, pulo butang bu kali, kali ma kalang don atum. Lasi, pini penap inghong na, pini positive result longle, penap positive result longle, puji pulo tangte, ilitum kachesong amede ke papat ponthu bomlo na. He ajoine, longri ajoine, neli methang pran sitame chipi un nangji pu kadokave kamatha, labangso kamatha rong nangkachedon lo, kadokave aphan ta neli pen puthot ning angsam kardom pajir lo, tapi ning sampik lo pu kachesong. Manja, nelitum Manja, lapu 6 Mile ta nelitum dukan kebon arni. Adho Bihari atum aphan abang ke lapu pharo pon ba phru prai lo. Last abang ke, la armu okso atum nangchiyok non thi bawa. Emek kave lapu langpon ding dangan lo. Ate aron alam ta dam nangkok. Adho adim abang ke pinang ana, itum along kethe kechok pu arat pu kave. Lasi, laso arat sa ilitum chinentang pon nangkok, bang nangthengelo. Labang ke, non abang ke aleng kethe atum arideng along si dolo ilitum aphan, huang nangpi ma nangpipe ma ke don atum. Non pini law and order chot am thipton itum arnisi itum arnisi meyang li pobro te itum atum thurpak yu ni ba one. La sarve nangdo choma Bihari jo ilitum pilo ka phere buka. Ilitum rat atum si paprang yang atum paprang tinggai na nangne. Sampai laso order ada latum nangpi ahe. Lasi chok, lason nang ilitum kho, ahe ilitum abang ke ningding ningding, ningjon do nangji atum, ningding ningjon ta dopik Karbi atum ke. Lasi alanglitum alam ta kroi nangji kroilo. Kali ma la nontu. Penap jongsi. Penap jongsi positive result mate. Khek kachinghon apharman jongsi alangtum klem pipe pulo tangte. Ilitum pen kosonlo kachesong ilo ta putha. Ahok, penap jongsi alanglitum, ilitum aphan justice nangpi thekthe mate alanglitum labangso PGR VGR along opening thu thekthe mate thalang pulo tangte ilitum abang ke amede ke pakarang lo don atum. Ahok lo. Pini arni ningje dak lo neli, neli sitame rules epo aman pen nang chibi kokok penap pen nang ke la, positive result longle pulo tangte nanglitum along kachesong lo. Sida lo neli si paprang. Lasi don atum, ilitum aphi kaningje atum dolang, kaningje lonang, pini arni si ilitum chapu, thana dopon bom long ington nangne, penap sitame lason pachetong tu nang, ini lonang. Positive result longle te itum kachesong abang ington nangne, lapen puthot neli ang slogan nang hang duta. Tribal unity long live! Long live, long live! Kachesong abang tong nang ma? Kalang pen sini yang phono na ko bang ington ington ko blok, kemana kami yo nang ya bang thudolang ko bang teto. Baik, net. Ilitum chethan chini pon pon thu pon na. Hello. Hello, hello, hello. Lasi neli non. Lasi non. Ada, neli along na.